Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı müsülmanlar, aziz qardaşlarım! On bir ayıñ sultanı olan Ramazanımızı sağ-selâmet, qazasız-belâsız keçirdik. İşte, bugün Ramazan bayramını millet olaraq bütün İslâm aleminden birlikte bizler de Qırım müsülmanları bayramımıznı keçirmekteyik. Bayram, elbette ki, bizler içün her zaman olduğı kibi er yıl ana Vetanımıza köç ettigimizden bugüne qadar ettigimiz, qıldığımız namazlarımız, tuttuğımız orazalarımız ve soñunda da sevinç bayramımızı keçirmekteyik. Alla hepimize nasip qısmet etsin, bütün milletimize bu bayramda sevinmek, bir-birlerimizden qonuşmaq, qucaqlaşmaq, bir-birlerimizi af etmek, bağışlamaq Alla nasip eylesin. Bayram demek, bir-birimizi bağışlamaq, sevinmek, sevindirmektir. Bayram demek, geçmişteki bütün zorluqları unutturmaq ve güzellikleri hatırlamaq ve hep güzellige yönelmek demektir. Bizler, müsülmanlar, ana Vetanımızda yaşadığımızça, elbette ki, Ramazanımız, orazalarımız, qurbanlarımız, mutlaqa bunları yapmaq içün hareket etecek, ardımızdan gelenleri yetiştirecek, oquyacaq, oqutacaq. İşte bugün bütün İslâm aleminiñ büyük bayramı hepimize, bütün İslâm alemine ve bütün Qırımdaki olan müsülmanlara hayırlı mübarek olsun. Alla hepiñizden razı olsun. Sağ oluñız, var oluñız.